Miqyaer aqjeq mirnae shaqzanq-anr bijav-euq nga. Yeqhawrbaq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr heulof-aer bishaq bizanq laer noeq-awr bae-euq maqngeur-a. Miqyaer danqbae-euq nyiq dzerzaq-anr muiqdui dui-eu daefzir miqnaeq-euq mae. Aerkhawf, puiq-eu mqtav ghaqkhaer Miqyaer-anr jaqmyawf maershuir laer ja bu-awr, danqbae-euq nyiq dzerzaq-anr Miqyaer-anr puiqni murjur jur-euq mae. Aqdaq hawr-eu Erbav Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-eu heu nar-aq, Saqdaq jawr paw jawr-eu laer tser-eu jeq pyeuf mae. Aqyawfnyaf Yeqhawrbaq-anr puiq-awr muiq-eu hawr-eu maqmuiq-eu jeq aqyawfnyaf nav-ir noeqtsaev geuf-euq mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqghoe ni yawqhar yawqha uvlanr nya mae laer Saqdaq aer-eu heu tsaq ngar laq? Teu-anr siqnya-eu gharduq aryamq ya zmq-eu mae. Yawjeq majeq, sanqbof dzawzaq tiq ghaq, saqlaq maeq-eu teu maqtsaq nga. Ngar teunav maqtser ghovshaw larni maeqnya ma laer aer gar, sanqbof dzawzaq tiqdeuq nav-aq, teughaq aer-eu ngeur-eu jeq nga laer noeq-awr, teughaq jawr paw pyawq nar-aq, saqlaq aqjox-aer janrpaq nga. Mardir nar-aq, saqlaq teughaq puiq-eu dzawzaq teughaq-anr daeq-eu aqkawq-aq jav mae. Aerkhawf, tov-aer daeq nar-aq, dzawzaq nuideuq aqjox-aer noeq-eu nga. Saqlaq teughaq aqyawf-euq yawlaeq aqcawq siqnya gar guv-eu mirnae daeq nga laer noeq-awr, dzawzaq deuq aqyawf-anr yawzeu maqpar bawni pyeuf-ir nya-eu mae. Aerkhawf, saqlaq dzawzaq teughaq-anr maeqshi paw bidov lar-awr, aqyawf aer-eu jeq-aer sawr-eu tsaqler nga laq laer bi sawr haw nar-aq, aqgeu ghaq maeq-eu tsaq-eu laer byacaevni mawr duq lar-eu mae. Yeqhawrbaq khawf, saqlaq heughaq lof-aer janr-euq mae. Saqdaq Yeqhawrbaq-anr puiq ngae, mqtav ghaqkhaer arlam arlam ghaq-anr nae hawluf-eu mae. Teumirnae, Yeqhawrbaq puiq-eu deuq-anr aqjox-aer janr-eu teu nar-aq, mqtav ghaqkhaer hawr-eu tsawrhaqzaq deuq-anr zaw-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, Yeqhawrbaq Saqdaq-anr mirtsaq-anr uvlanr-eu aqkawq-aq tiqkhaeq miqnaeq-euq mae. Saqdaq-eu uvlanr-eu jeq heu nar-aq, shaq-eu zanq-eu jeq hawr-eu, nar-eu gawr-eu jeq taef-aer byan-eu mae. Aerkhawf, Yeqhawrbaq uvlanr-awr nae maqngeur nar-aq, maqgeuf nya nga laer siqduq lar ngae nan-aq, Yeqhawrbaq Saqdaq nae lavcawv-euq yawqjeq navluf-anr lavmuiq khof jir naeq-eu mae. Teungae nar mirtsaq-anr Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-anr mrcaw-eu deuq taef-aer yajawr-eu mae. Miqyaer nuior anr-eu baqdanae, aqdui aqjeq mr-eu aqkawq-aq za-euq nga. Miqyaer nae bi uvlanr ma laer aqjox-aer tsergeuf nya-eu nga. Heu-euq dawqkhof, Miqyaer jawrgar nae oe-euq muiq garkawv laer aer-eu pardmq, garkawv yaef-anr anr mae. Pardmq heu, jw.org/ahk-anr dawrlov nya mae.